Ko hoku folofola manako ʻe taha ko eni mei he Tohi ʻa Molomona. ʻOku pehē ia ʻi he tohi ʻa Mōsaia vahe 3 veesi 19. ʻOku pehē ia: He ko e tangata fakakakano ko e fili ia ki he ʻOtua. Pea kuo pehē ai pē ia talu mei he hinga ʻa ʻĀtama. Pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Kae ʻoua kuo ne talangofua ki he ngaahi fakahinohino ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea liʻaki ʻa e tangata fakakakano, kae hoko ko ha tangata māʻoniʻoni ʻi he fakalelei ʻa Kalaisi, ko e ʻEiki. Pea hoko ʻo anga tatau mo ha tamasiʻi siʻi, anga vaivai, anga malū, loto fakatōkilalo, faʻa kātaki, fonu ʻi he ʻofa, pea loto fiemālie ke fakavaivai ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻoku lelei ke ne fai, ʻo hangē ʻoku fakavaivai ʻe ha tamasiʻi siʻi ki heʻene tamai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou saiʻia lahi ai veesi ko eni, koeʻuhi ʻoku ne pehē ʻa e founga ʻoku tau fiemaʻu ke fakaʻaongaʻi ʻa e fakalelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ia ʻi he veesi ko eni ʻoku tokoniʻi ʻa e fakalelei ʻa Sīsū Kalaisi ki he kau angahala, ke hoko ʻa e kau anga māʻoniʻoni. Pea tokoniʻi ʻa e kau anga māʻoniʻoni ke hoko lelei ange. ʻI he taimi ʻoku tau fakaʻaongaʻi ʻa e fakalelei ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku tau hoko lelei ange. Kapau ʻoku tau falala ki heʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi.